Кхечу аятехь боху: «والذي قدر فهدى». И кхел йинарг, и нисвинарг АллахӀ ву. Хьо кхоьллинарг АллахӀ хиларх терра, кху дуьнен чохь хьан некъаш, дахаран нисдеш верг АллахӀ ву. Уьш кхелъеш верг АллахӀ ву. Ткъа цхьаверг цу хӀуманах ца кхетарна, и дуьненан некъаш нисдар шен карахь долуш санна лела. И бахьана долуша ирсахволий лела иза, цкъа синтем боцуш хуьлу иза, шен долчунна цкъа баркалле ца хуьлу иза, я кхачо йолуш а ца хуьлу иза. Вайн юкъахь олуш, лелаш дуккха а ма-хиллара, хьенех санна хила гӀертар. Хьенех дика дӀанисвелла, и санна дӀанисвалар. Хьенех лулахочо, вевзачо, доттагӀчо тоьллаг машен эцна, тӀаккха цо санна машен эца еза. Цо тӀекӀал цӀенош дина, цо санна цӀенош дан деза. Юкъаметтара дехьа-сехьа лекха цӀенош долуш, юкъаметтара вайнаш товш дац. Нахал тӀаьхьадиста дан деза, нахаца яхь хила еза бохуш долу и дерриге къамел а, и харц къамел ду. Я и нахаца яхь хилар дац, иза куралла хилар ду. Куралло хьийзош ву хьо, я хьайн лулахо волу, я доттагӀа волу, я кхин волу, хьенехах тарвала хьо гӀертар, куралло хьийзош гӀертош ву хьо цунах тарвала. Яхь къуьйсуш, яхьо хьийзош хуьлуш дац иза. Яхь ду моттар, яхь нийса ца йовзар ду. Яхь муха хуьлу иза? Рицкъ луш верг АллахӀ хилча, цо делча бен хьуна и хуьлуш ца хилча, хьенехо тӀекӀал цӀенош динехь, цунна АллахӀа рицкъ деллера. Ткъа и тӀекӀал цӀенош дан я цуьнан йолу тоьлла машен эца рицкъ АллахӀа хьуна ца яздина-кх, хьан карахь ма дацара иза. И делла волу вукхунна, и долуш волу вукхунна карахь цуьнан ницкъалх хилла а дацара иза, Дала делла дара иза. Цуьнан делла волчу Дала хьуна ца делла иза. ХӀинца хьо цуьнца, цуьнан дерг хилийта гӀертар, иза яхь муха хуьлу, хьан мел чӀогӀа и Дала хьуна ца делла долу рицкъ, и Дала рицкъ хьуна ца делча, хьо яхь йоцург волуш, муха хуьлу цу тайпа дерг? Хила йиш а яц иштта дерг. Иза яхь бохуш долу хӀума ца довзар ду. Яхь бохуш долчу хӀуманна царний кхетам ца хилар ду. Дала хьуна ца делла долу рицкъан ахь хӀун яхь къуьйсур ю? Дала хьуна ца делла иза, Дала хьуна ца яздина иза. Ахь вала хӀотталц болх бахьа а хьуна хир долуш дац иза Дала яз ца динехь. ТӀаккха и Дала хьуна яз ца динера аьлла хьо яхь йоцуш ву. Иза яхь ца йовзар ду цундела. Ткъа цу хӀумано деш долу зе муха ду аьлча, стаганна цкъа а синтем ца буьйту, я стага цкъа а шена деллачунна баркалле ца хуьлуьйту цу гӀуллакхо. Муха? Хьенех санна хила гӀерташ ву иза. Шен лулара хуьлийла иза, доттагӀа хуьлийла иза. Цуьнан санна машен хилийта гӀерташ ву иза, цуьнан санна цӀено хилийта гӀерташ ву иза. ТӀаккха и цуьнга кхача гӀерташ воллуш ву шерашкахь белхаш деш, хьарам-хьанал ца къестош, катухуш, схьайоккхуш, лачкъош, муха кепара и хьенехаца шен дагахь яхь ю шегахь бохуш, шен кураллах и яхь ю моьттуш, цуьнах тарвала гӀерташ ву иза, тӀаккха и цкъа баркалле ца хуьлу Далла шена деллачунна. Цундела и кхин цкъа а шен барамал сов а ца волу. Аца и шен когаш хьоькхуш, и шен дагахь яхь къуьйсуш ву ша моьттуш, и шен кураллин юкъахь когаш хьоькхуша, даиман дӀалела-кх цу тайпа верг. ХӀунда АллахӀа шена баркалле хилларш буй, уьш бохур бу бахар кхин а сов. Ткъа вай Далла баркалле хила дукха хьолехь ларош ца хуьлу. Лар хӀунда ца до, муьлхха верг ахь хьалаьцча дукха хьолехьа, и шел лакхарчуьнга а хьаьжна, цуьнах тарвала гӀерташ, цуьнца нисвала гӀерташ, цуьнан тӀаьхьа кхиа гӀерташ воллуш ву шен дуьненан ризкъангахь. Хьо тӀаьхьа ахь вала хӀотталц, мотт ара а баьккхина болх бича, хьо тӀаьхьа кхуьур вац цуьнан. ХӀунда аьлча Дала: «والذي قدر فهدى». И кхел йинарг, и нисвинарг АллахӀ ву. И хьан балхах доьзна хӀума дац цигахь. Дала яздина ду и ризкъан шоранна шен-шен кепара. И хьенехах тера яздина дац хьан ризкъа я хьан дахара. ХӀора адам шен кепара дахар долуш, шен кепара ризкъа долуш кхоьллина ду АллахӀа кху дуьнен чу. Ткъа Дала хьайна деллачунна реза а воцуш, и хьенехан деллачух хьегаш, цуьнан тӀаьхьа кхиа хьо гӀертар, цуьнца нисвала хьо гӀертар. Юха тӀаккха яхь юьйлуш ву бохуш, яхь ю наха цаниса бохуш, цуьнан тӀаьхьа кхиа хьо гӀертар ву, хьо цкъа делахь Далла баркалле а ца хуьлуьйту, цундела хьо кхин сов а ца волу цу Делан диканехь. ШолгӀа делахь, цкъа а даг чохь синтем, паргӀато а ца хуьлу хьуна. ХӀунда аьлча даиманна хьуна даг чохь айхьа ницкъ беш Ӏаш ву хьо, ойланца, къамелаца, хьоьгуш долу къаца, цу хьенехан тӀаьхьа кхиа гӀерташ. Ткъа мисканна ца хаьа, и хьенех АллахӀа шен ризкъ яздина кхоьллина ву, хьо хьенеха хьайн ризкъ яздина кхоьллина ву, и ца хаьа мисканна. Цундела хьо валлалц даиманна хоьттина а волуш, цкъа а паргӀатонехь а воцуш, я цкъа а баркалле а воцуш, лела дукха верг и дуьненан тӀаьхьа волий, и дуьненан тӀаьхьа волий, иштта шен юххехь волу цхьаццанний тӀаьхьа кхиа гӀерташ, шен дагахь царел тӀаьхьа ца виса гӀерташ. Цу хӀумано паргӀато ца юьту адамехь. Цундела хила дезаш дерг, кхета дезаш дерг, Дала хьо хӀора шен ризкъаца, шен дахарца, шен кепара кхоьллина вуй хӀора, цунах кхета веза. Хьо цунах кхетча, Дала хьайна яздина кху дуьнен чохь цхьа некъаш дуй, хьайна яздина цхьа ризкъа а дуй, хьайна яздина хьайн кепара дахар а дуй, хьо кхетча, тӀаккха хьайна деллачун, хӀара Дала суна яздинарг ду, суна делларг аьлла, цу Дала хьайна деллачун баркалле хуьлу хьо. И хьо баркалле хиларца уггар хьалха хьуна хуьлуш болу пайда, даг чохь синтем хуьлу хьуна, Дала хьайна деллачун реза хиларца. АллахӀа ша деллачуьнгахь кхин а сов воккху хьо, хьо баркалле хилар. Ткъа и баркалле ца хилча хуьлуш дерг, даиманна, я вуьшта аьлча, хӀокхунах нийса ца кхетаро дохьуш долу зе, даиманна цхьанна тӀаьхьа кхиа гӀерташ ву хьо, цхьаннах тардала гӀерташ ву хьо хьайн дахар. ХӀора а воллушехь, шен дахарца АллахӀа кхоьллина, шен кепара кхоьллина, шен кепара, шен ризкъаца кхоьллина хӀора а воллушехь, и дерриге дицдина, цхьанна тӀаьхьа кхиа гӀерташ, хьаьдда лелаш ву хьо. ТӀаьхьа хьо цкъа а кхуьур а вац. 1000 шарахь хьо ваьхча а кхуьур вац хьо тӀаьхьа цхьаннена. Хьалхавала там бу хьо, амма хьо нисвала гӀерташ волу цхьа хьенех вуй, цуьнан тӀаьхьа хьо нисвалур вац. Вай ма-аллара, хӀора а шен ризкъаца АллахӀа кхоьллина волун дела. Хьенехичух тера ризкъ яздина кхоьллина вац цхьа а минех. Ша волу хьенех, ша волу минех шен ризкъ царна яздина. Шен ризкъ долуш, шен дахар долуш, шен дахаран некъаш долуш кхоьллина ву АллахӀ. Балха меттигаш хуьлийла, хьаькамалла хуьлийла, кердохуш долу сом хуьлийла, и сом дохкар хуьлийла, цу соьмах беркат хилар, и сом тӀекӀалдиллар цу соьмах, цо кхидӀа деш дерг, дерриге хӀума, дерриге дахар, хӀоранна бес-бесар ду, шен кепар ду. ТӀаккха хьайн хьекъалцани, хьайн кхетамцани ойла а еш хила везаш ву хьо дахарехь, хьайна кердеана долу рицкъанаха, хӀун дан деза, я балха меттиг а муха лаха еза, мичахь лаха еза, хӀун балха бан беза. Цхьана тӀаьхьакхиа а ца гӀерташ, цхьанал нисвала а ца гӀерташ. Цхьана хьенехе балуш болу болх хьоьга балур бац. Цуьнан шен могушалла, шен дегӀ, шен ницкъ, шен хьекъал, шен кхетам белла. Хьайна кхечу кепара ду дерриге а. Хьенех кхеташ волчу балхах хьо кхетар а вац. Цуьнан тоьаш болу ницкъ хьуна тоьар а бац цу балхахь. ХӀора а иштта. Я цуьнан долу хьекъал хьан хир а дац. ХӀора а иштта кхоьллина ву АллахӀ. Цундела хьайн хьекъале, хьайн кхетаме, хьайн хене, хьайн могушалле, хьайн дегӀе, хьайн ницкъе хьаьжжина, хьайна догӀург лоху ахь. ТӀаккха Дала цу тӀе нисво хьо. ТӀаккха и Дала хьайна деллачух реза хуьлу хьо, баркалле хуьлу хьо. ТӀаккха Дала кхин а сов воккху хьо цу шен диканехь. Даг чохь синтем хуьлу хьуна даиманна тӀаккха. Цхьаннелла хьо лахар а ца хета хьуна. ХӀинца и хьенехах тарбала гӀерташ болу, нахаца яхь ма яй сан бохуш болу, и яхь ца йойуш болу нах буй? Церан дахар муха хуьлу, даиманна цхьана нахал лахар бу-кх уьш. Лахар бу-кх уьш. Уьш лахар хилар мах церан вай хадош бац, цара шаьш хадош бу-кх и мах. Цара ша-шен хадош болу мах бу-кх иза, ша цхьа хьенехалла лахар ву ша аьлла. Муха аьлча, тӀаьхьакхиа гӀерташ бу вай иза. ТӀаьхьакхиа гӀерташ валахь, тӀаьхьа висина ву-кх иза, лахахь ву-кх иза. Цо ша хадош бу и мах. Хьенехе йолу машен шен яцар, я цуьнан долу тӀекӀал цӀенош шен дацар, и санна хьаькам ша вацар, и санна даржехь балхахь ша вацар аьлла, стага ша шен мах хадабо и дуьненан мах боцуш долу хӀуманаш тӀехула. Цхьа а мах боцуш долу цу дуьненан хӀуманаш тӀехула шен мах хадабо. Хьенехел лахар ву хьо аьлча-м вац эр ду муьлххачо а. Амма хьо цу хьенехан тӀаьхьакхиа гӀертар, хьенех санна хила лаьа, нахаца яхь ю сан, сан лулахой санна цӀенош хила лаьа, хьенехий санна машен хила лаьа бахара, я и кхетам хьан хилара, и ахь айхьа хьайн хадийна болу мах бу. Цу хьенехе хьо дӀакхочуш хьуна хеташ ца хилар. Цу хьенехелла хьо лахар хилар, хьайн меттиг цуьнан когашкахь хилар, ахь айхьа хьайна хадийна мах бу иза. Ахь айхьа хьайна хӀоттийна меттиг бу хьайн иза, со хьенехий когашкахь ву аьлла. Иза хӀинца лакхахь ву соьлла, со цунна тӀаьхьакхиа дезаш ву аьлла, кхидӀа цунна тӀаьхьакхиа гӀерташ. Амма цкъа а кхин хиъа а ца кхуьуш, ша иштта дахар дӀадоьду хьан. Даиманна цхьана нехан когашкара хадийна санна, нахана тӀаьхьа висина а волуш, нахал хьо лахар а волуш, хьо лахар хетарца айхьа хьо кийрахь вууш волуш, айхьа хьайн кийрахь ницкъ беш болуша, иштта дахар дӀадоьду дуккханий. Бахьана хӀокху аятан доцца цхьана кийсаках ца кхетар: «والذي قدر فهدى». И кхел йинарг, нисвеш верг АллахӀ ву. «إن علينا للهدى», кхечу аятехь, тхуна тӀехь ду уьш нисбар, боху АллахӀа. Хьо нисвар муьлххачу хӀуманна, хьо балхана тӀе нисвар, хьо машенна тӀе нисвар, хьо тӀекӀал цӀенош тӀе нисвар, хьуна шорта ахчана тӀе хьо нисвар, и дерриге АллахӀана тӀехь ду, АллахӀехь ду иза. Хьенехан хьо тӀаьхьакхиа гӀертаро кхочушдеш йолу Ӏалашонаш яц уьш. Хьенехана ахь яхь къуьйсу бохуш хьайн дагахь и яхь яцахь, хьо къийсаваларо хьо кхачош йолу Ӏалашо яц иза. Мелхо а хила дезаш дерг, Дала хьайна деллачунна реза а хилла, цунна баркалле а хилла, хьайн даг чохь синтем хир бу хьуна, Дала цу делла долчу диканехь сов воккхур ву хьо, цхьаннел хьо лахар хеташ воцуш, и ахчанца, машенца, лекха хӀусамашца хьайн тӀехула хьоьжуш болчу нахана хьайн дагаца царна тӀехула хьоьжуш хир ву-кх хьо. Ирсе вехар ву-кх хьо, хьайн даг чохь айхьа хьайца ларам болуш, хьо адам дуй, хьо адам лоруш волуш вехар ву-кх хьо. И тӀаьхьакхиа гӀерташ верг, и ша лоруш хир вац цкъа а. ХӀунда аьлча цуьнан ша нахал лахар хета. Ша лахар шен мах ша хадийна дела ву иза тӀаьхьакхиа гӀерташ. ТӀаьхьа висина ша волун дела, лахар ша волун дела. Цундела тӀаьхьакхиа гӀерташ ву иза. Цундела хила езаш йолу ойла, хьо цхьаннел тӀаьхьависина вац. Хьо массаьрца нийса цхьатерра ву. Кху дуьнен чохь хьала вахьа. Ткъа Далла гергахь лакхара лахара верг, иза Делах кхерар сов дерг ву. Дуьнен чохь хьо санна долу адаме, цуьнан машене, цуьнан тӀекӀел цӀеноше, цуьнан бахаме хьаьжжина, хьайн мах хадо безаш вац хьо. Мелхо, хьо цуьнах терра адам хета дезаш ду хьуна, хьо цуьнах терра хета везаш ву хьуна, цул лахара а ца хеташ, хьайца ларам хила безаш бу хьан. Цхьанна меттехь цуьнан хьалха, я цхьаннан хьалха, хьо санна долу адаман хьалха, хьо корта охьатаӀо безаш хета везаш вац хьуна. Хьо нийса дӀа цуьнах терра адам хета дезаш ду хьуна. Хьайца ларам хила безаш бу хьан иштта. ТӀаккха хьайна паргӀат вехар ву хьо, ирсе вехар ву хьо, Далла баркалле волуш вехар ву хьо, тӀаккха АллахӀа ша деллачу диканехь сов а воккхур ву хьо. АллахӀа сов дохийла вай дерриге диканехь.